Hi, a h-uile duine, ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Ò, tha mi a' faicinn gu bheil sibh air a bhith cho trang aig an taigh. Feadhainn agaibh air a bhith cuideachadh, feadhainn agaibh air a bhith trang a' dèanamh ealain, air na baidhsagalan agaibh, air cuairtean. Tha sibh air a bhith a' dèanamh tòrr rudan exciting anns na taighean agus anns na gàrraidhean agaibh. Agus tha mi an dòchas nach eil sibh a' gabhail cus fadachd ris na caraidean agaibh fhaicinn. Tha mise gur n-ionndrainn, agus, ò, tha mi ceud air adhart ris an latha far am faigh sinn air na sgoilearan fhaicinn a-rithist. Nise, an t-seachdain-sa, 's e beathaichean an topic a th' againn agus, ò, uill, chunnaic mi feadhainn de na beathaichean a tha seo fhad 's a bha mi air cuairt, agus bha mi a' smaoineachadh gum biodh e math dòcha gun cuidicheadh sibhse mi a' cuimhneachadh dè na fuaimean a bhios na beathaichean seo a' dèanamh, agus dè na h-ainmean a th' orra. Tòisichidh mi, tha mi a' smaoineachadh, ò, le fear air am bi sinn uile eòlach. Tha iad seo aig tòrr agaibhse mar pheataichean, tha fios agam. Dè am beathach a tha seo? Cù, 's e, agus dè bhios cù ag ràdh? Woof, woof, woof. Seadh, sin thu fhèin. Peata eile a th' aig tòrr dhaoine aig an taigh. Cat! Agus bidh cat ag ràdh, ò, bidh cat ag ràdh, ba, ba, ba. Cha bhi, bidh cat ag ràdh, miau! Tha thu ceart. Miau, miau, miau. Ò, nise. Beathach beagan nas annasaiche a tha seo. Fear coltach ri each. Agus bidh e ag ràdh, hì-haw, hì-haw. Aiseal. Coltach ri Eeyore, ma bhios duine agaibh a' coimhead rudan Disney no a' leughadh Winnie the Pooh. Hì-haw. Ò, agus beathach eile, ò, bidh sibh a' faicinn a chluasan, tha mi a' smaoineachadh. Saoil cò leis a tha na cluasan seo? Le rabaid! Agus, uill, tha rabaidean aig cuid de dhaoine mar pheataichean, agus uaireannan chì sinn ann an dachaighean agus ann an gàrraidhean iad cuideachd, nach fhaic? Cluasan mòra agus ciamar a bhios iad a' gluasad? Bidh iad a' leum! Boing, boing, boing! Agus tha fiaclan mòra air rabaidean cuideachd, nach eil? Is mar sin, sin am fuaim a bhios iad a' dèanamh. 'S e, ò, rabaid snog a tha sin, nach e? Nise, gu dearbh, chan eil iad seo cho beag sin nuair a chì thu iad air do bheulaibh. Ach seo agaibh bò, 's e. Agus bidh bò ag ràdh, moo. Moo. Is beathach eile nach eil cho beag seo nuair a chì thu ann an dachaigh iad. Each! 'S e. Agus bidh each ag ràdh, neigh, neigh, neigh! Seadh. Agus dè mun chreutair chruinn a tha seo? Creutair cruinn. Caora, 's e! Agus na faclan sin uile a' tòiseachadh leis an fhuaim ca. Seadh. Agus dè bhios caora ag ràdh? Mè! No, bò! 'S e! Ò, nise, tha gu leòr dhiubh seo mun cuairt ormsa, so bheir mi air chuairt sibh aon latha agus chì sinn na caoraich agus na h-uain. Ò, taobh a seo dhen t-sòfa a' fàs làn. Agus tha mi air a' bheathach as fheàrr leam fhàgail chun an deiridh. A bheil fhios aig duine dè tha seo? Eun a th' ann le sgiathan. Cailleach-oidhche, 's e. Agus dè bhios cailleach-oidhche ag ràdh? Twit-woo! Twit-woo! 'S e, gu dearbh. 'S nach eil a' chailleach-oidhche a tha seo brèagha. Fhuair mi seo air iasad bho mo nàbaidh agus feadhainn de na teddies eile agus bha sin uabhasach còir. Sin aon de na rudan a tha snog, tha mise a' smaoineachadh, mun àm neònach a tha seo far a bheil sinn uile anns na taighean againn. Tha sinn 's dòcha a' faighinn cothrom a bhith a' bruidhinn ris na nàbaidhean againn agus tha sinn a' cur seachad tòrr tìde air FaceTime no air Zoom a' bruidhinn ri diofar dhaoine as aithne dhuinn agus a' cumail ann an touch riutha. Nise, chòrdadh e riumsa gu mòr, a' bruidhinn air cumail ann an touch, na beathaichean as fheàrr leibhse fhaicinn. Dh'fhaodadh sibh dealbh a thogail de pheata, dh'fhaodadh sibh dealbh a tharraing dhen a' bheathach as fheàrr leibh, beathach a tha faisg oirnn, beathach a bhios sinn a' faicinn ann an Alba, no beathach a tha a' fuireach ann thairis, chan eil e gu diofar. Ach chòrdadh e rium gu mòr na beathaichean as fheàrr leibhse fhaicinn.